Your body first now. Ah! No be my body dey ground so. Ayamagana, ayamagana o. Ekpenuduma. Alima. Baba, thank God say I see you. Baba, see me see trouble o. Baba, na boys wey I give anointing water with anointing oil, see me with soap, make dem take bath. Say if dem use am take bath, say dem go get clients. You understand? Say clients go dey pay dem. Now they say they don use the anointing water take bath for over 3 months. Say they no see clients, nobody even, they no see anybody dey chat with. Baba, na im dem carry gun come my house. They don come shoot everywhere. Na God na im don help me. It's okay. Baba, help me. My son, man of God, you are welcome. Thank you, Baba. To Agadagidi Shrine. Today, there shall be an end to all your problems. Do that. Take, drink it, shall be fortified. Drink it, you shall be fortified. Baba, make I drink am, I go dey fortified. Bam! Baba, e mean say as you dey like this, so you sef dey use am. Ah, na me, digital native doctor. Agadagidi. Baba, na Ekpelogwa. Make we test am for your body first now. Ah! No be my body dey ground so. Hey! Opo, na so pastor take kpai me.